Mangkana can palèng bhâghus èparèngè rahmat bân Allah orèng mon tèdung ngangghuy sirwal, ngangghuy lebbâr. Iyâ, bunyi, Pak. Oh, bolohong, Pak. Wah, sadar, hong molohong, Pak. Malaèkat ngagâ' dâtengnga ka roma ini, buru, Pak. Allah, Allah. Tempat wisata èbukka'. Lesso. Kan mangkana empèyan mon tèdung bân binèna, kabâlâ ka binèna, "Salèmotan, Lè', empèyan jhâ' amimpi, ya Rasulullah," kan bisa. Mon binèna, parpan kata kassa, wah, bukka'. Adâ' ta' kèra rabu, jâ. ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ustad, sadhâjâ muallim Al-Qur'an, wabil khusus Ketua Ta'mir Masjid Nurul Ikhlas beserta sadhâjâ pengurus, Ketua Remaja Masjid Nurul Ikhlas bân sadhâjâ kepengurusanèpon, yang terhormat segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè molja jhughân Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah sè ampon aparèng nè'mat, aparèng kasempatan, aparèng hidayah, aparèng kakowadhân kaangghuy lebur alako kabhâghusân. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem arè mangkèn patot bân wajib asokkor ka Allah, sè ka'dimma tanpa kita mengajukan proposal, abdhina sareng para ajunan èpadâpa' polè ka bulân Rajab. Bulân molja, bulân di mana kita konsentrasi ibadah harus lebih banyak, sebab sakejjhâ' aghi' akan memasuki gerbang Ramadan, èngghi ka'dinto bulan yang penuh barokah dan hikmah. Samoghâ'â kita sè hadir malem arè samangkèn benar-benar diizinkan oleh Allah untuk bisa melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan. Salatullah wa salamuhu, tambâ'ân rahmat, junanèpon Allah, samoghâ tetap tercurah limpahkan pada junjungan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ keluargaèpon, sadhâjâ sahabatèpon, tor jhughân Orèng-orèng sè malanjuttaghi parjuwanganèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Para rabu, peringatan Isra Mi'raj ka'dinto ampon masyhur èlaksana'aghi è man-ka'dimman tempat bilâ ampon dâpa' dâ' ka bulân Rajab. Tokoh sentralnya tettep mulai dâri bulân Molod sampè' bulân-bulân sè laèn, PHBI tokoh sentralnya adalah tetap Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka menandakan, para rabu, sèttong pembelajaran hidup bagi kita, bahwa sekali kita menjadi orang baik, maka kapan pun kita akan tetap dikenang baik oleh orang. Sekali kita namen kabhâghusân ka orèng, namen kabhâghusân dâ' ka aghâma, berjuang è jhâlânna Allah selama kita hidup dan diberi kesempatan hidup nèng è dhunnya, maka sebutan-sebutan baik itu akan tetap mengalir kepada kita walaupun kita sudah berada di alam barzakh. Tapè sabhâligghâ, para rabu, bilamana kita tergelincir dari syariat, bâ'-abâ'ân ka'dinto akhèrra menjadi kabulâ sè ta' ghenna, segghut kè'-nyakè'èn ka orèng, segghut aghâbâyân keresahan ka orèng, sampai kapan pun kita akan tetap dibaca tidak baik, walaupun ghus-mabhâghussa pagghun bâca'anna pagghun ta' patè saè. "Innamal mar'u haditsun ba'dahu, fakun haditsan hasanan liman wa'a." Bahwa seseorang itu akan menjadi bahan cerita setelah dia meninggal, maka menjadilah kalian bahan cerita yang baik bagi orang yang memperhatikannya. Ka'dinto, para rabu, sejarah bânnè namong hal sejarah bisaos, tapè harus diambil pelajaran. Mon ghun ajhâr sejarah fal-hafalan, makè orèng bânnya' sè hafal, èngghi. Tapè sè pas bisa'a mondhut ibrah, bisa'a mondhut tadzkirah, nèka adalah orang yang sukses. Dhimèn Nabiyillah Isa alaihi shalatu wassalam, sèttong nabi yang diutus oleh Allah pas di atasnya Nabi Muhammad. Setelah itu terjadi masa fatrah. Ka'dinto, para rabu sè abdhina molja'aghi. Beliau ka'dinto pernah ditanyakan, "Man addabaka ya Isa?" Pasèra sè mendidik ajunan Nabi Isa, ma' ajunan pas dhâddhi orèng bhâghus enga' panèka? "Ma addabani ahad, kaulâ ta' aghuru ka pasèra. Tapè kaulâ aghuru ka kabâdâ'ân. Bilâ bâdâ ngabâs orèng nèka bhâghus, kaulâ tidak banyak bertanya, langsung kalakowan bhâghus sè ètèro. Tapè bilâ bâdâ orèng alako jhubâ', kaulâ ta' pernah abhânta jhubâ'ân, kèng bi' ghulâ kalakowanna ta' ètèrowa." Nèka nyaman ngajhi ka alam, ngajhi ka kabâdâ'ân. Sami jhughân, para bapa', para èbhu, kaulâ sareng ajunan dalam Al-Qur'an, bilamana kita memahaminya, ada banyak sejarah. Di situ ada sejarah orang-orang baik, sejarah orang-orang yang tidak baik. Seghus-bhâghus semampu kita lakonè, semampu kita, kita bisa tèro. Mon untuk plek langsung 100%, ta' bisa. Anapa? Laèn bâddhâ. Laèn bâddhâ. Nèrowa solatta Ghustè Kanjeng Nabi. Sè pahoso'an padâ bân Kanjeng Nabi. Tèngghâl ghâllu no' èbra. Samalem bhenteng sè pas asolatta asampong sampè' molar. Sampè' pernah sahabat ka'dinto mangghi'in Ghustè Kanjeng Nabi asolat sunnat raka'at pertama pas maos sorat Al-Baqarah. Tèngghâl ampon, kulhu bhâi. Ma' sapanèka, kita ka'dinto bâdâ bâddhâ bi'-dhibi' sèbâng. Mon ta' sasowai bân bâddhâ, èngghi padâ bân nèka, bâddhâna ghun sagellas enga' nèka. Pas ètompangè malolo terros èssè'è mon. Halo, wah. Polana ngèdhing kabhâr bâdâ orèng sè apasa ta' ambu ataonan, pas nèro. Insyaallah. Insyaallah. Mon bânnè bâddhâna, mon bânnè bâddhâna, palèng samènggu. Maranga, Pak. Èngghi, kan? Polana mèreng kabhâr dhimèn, kadhi ponapa Kèyaè Banyuanyar sè apasa 35 taon? Apasa, wah, 35 taon. Ngombuwâghi. Sam lambung, wah. Dhâddhi orèng nè bâdâ bhâdhân bi'-dhibi' sèbâ. Bâdâ orèng sè lebur asadhâka, cèpon. Terros lebur asadhâka ta' bu-ambu. Bilâ lebur asadhâka èghântè'è langsung, bilâ lebur asadhâka ghântè'è langsung, bilâ lebur asadhâka ghântè'è langsung. Pas ngoca', "Ko' nèrona kèya mellè rajâ ghântèna." Sadhâka kabbhiyâghi padâ ghântèna. Pas sampèyan pas ngoca', "Pola kèng lopot teppa' ka ko'." Laèn. Dhâddhi, torè, dâ' remma ibadah kaulâ bân ajunan jangan pernah dijadikan beban supaya ibadah tidak disalahkan oleh kita. Paham? Èngghi, conto, sampèyan è dâlem saarè lagghu' maca'a sholawat 2000. Sanggup maca sholawat 2000? Baca. Dhu malem sampèyan ternyata kowat 1000, baca, sokkorè, pon. Ghânèka kèng la bâgiyânna. Tello malem ternyata sampèyan èonjhâng orèng. Èsoro nolongè lako kon orèng. Pas ta' sempat sakalè sè maca'a sholawat sampèyan. Pas sempat sampèyan sè maca'a sholawat karna kèng nolongè orèng. Dâ' masana tèngghâl jhâ' ghel-pegghel ka sholawat. Ma' bâdâ sholawat èkapegghelli. Tèngghâl sampèyan, jhâ' maca. Mon kèng jhâ' la ta' mampu sampèyan karna kèng nolongè lako ka orèng ompama. Otabâ kèng pèra' maca kèng la ta' èbitong kèng ghulâ sambi mo'-kèmo'an sè panèka. Èngghi mon pas mo'-kèmo'an terros kan bân orèng pas ngoca', "Nyèhèr engko' bân." Tèngghâl pon, sè pentèng sampèyan nèka dhâddhi orèng sè istiqomah berbuat kebaikan, bukan hanya satu kebaikan. Jelas, ya? Dhâddhi mangkèn nèka ompama sampèyan èberri' kakowadhân nolongè orèng. Nolongè orèng nèka bhâghus ta' bhâghus? "Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi." Allah ka'dinto senantiasa akan menolong hambanya selama hamba itu bisa menolong orang lain. Betul? Ya, tèngghâl mon jhâ' la ta' sempat dâri sibuk. Enga' ghellâ' sibuk sè nolongè nèka peringatan Isra Mi'raj. Bâdâ sè nyarè kaju. Ngobbhâr mènyan rowa. Ya, arapa? Iyâ, bâ, sapa sè ta' tao? Sampè' nyarè kaju, dinah ko' anu. Bâdâ sè ghellâ' nèka dinah ko' sè acabisa, ko' sè mangkaddhâ, engko' sè matora, bâdâ sè maddhek terop, bâdâ sè maddhek nèka, bâdâ sè pon-nelpon nèka, bâdâ sè anu, anu, can jhâjhânna korang. Bâdâ pas sè ausul para rabu, arè terop ta' sèpa' rè jhâ' napa kabudiyân, tako' korang. Kabudiyân polè. Bâdâ sè ngoca' la ta' kèra dâ-bâdâna, pakadhân polè. Sal-sal-sal kadhâ' kabudi. Sampè' sampèyan la ta' maca sholawat, ta' ada masalah. Anapa? Sampèyan ampon alako kabhâghusân, nolongè panèka. Lagghu' temmo tai-santai sampèyan maca polè sholawat, la temmo ollè 10.000. Temmo ollè 5.000. Tai-santai, rèng sampèyan dâ' lakon ompama, la ollè 10.000. Begitu. Orèng nèka bâdâ-bâdâ bisa bitèbâ. Ya pon istilah ghuru abdhina, mènabi Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq asadhâka ka Kanjeng Nabi, èbâghi kabbhi. Èyatorraghi kabbhi sareng Sayyidina Abu Bakar dâ' ka Rasulullah. Nyombhângnga saponapa ajunan? Sadhâjâ dhunnyana abdhina. Èsadhâka'aghi dâ' ka ajunan, sadhâka'aghi kaangghuy aghâma. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Napa sè èdina'ana sampèyan kaangghuy kapentinganna sampèyan bân kaluwargana sampèyan?" Sayyidina Abu Bakar pas adhâbu, "Tèngghâl cokop, abdhina kor andi' Allah." Kassa' imanna Sayyidina Abu Bakar, mon iman kaulâ bân sampèyan ta' bisa. Tarètan, orèng nèka para rabu mènabi orèng sè cè' lambâ'ân alako kabhâghusân, ka'dinto rata-rata orang yang sudah selesai dengan dirinya sendiri dan keluarganya. Bila tidak selesai dengan dirinya sendiri dan keluarganya, malarat sè dhâddhiyâ. Sampèyan asadhâka, sadhâka bânnya'. Mon ta' èdukung bân binèna, pas èso ètoddhung sampèyan. Pangoca', bâghi kabbhi. Lè-molè sambi bân bâr-lebbâr bân essèna. Pangoca' napa sampèyan? Betul? Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka berarti nalèkana asadhâka èkabbhiyâghi bân sampèyan berarti sudah selesai dengan dirinya sendiri dan keluarganya. Morok Qur'an è ka'dinto. Orèng morok Qur'an è ka'dinto berarti sudah selesai dengan dirinya sendiri. Bân selesai dengan keluarganya. Conto, rip-maghrib pas nèng-onèng binèna sampèyan pas ngoca', "Mayu, Ka', ko' terraghi dâ' enna', ko' terro mellèya bakso." "Dâggi' ra, ko' ghi' moroka." "Ongghi, Pak. Terros moroka nèka." Bâjârân dâ' bâjârân sampèyan. Ghun sampèyan pèra' ghun soro nerraghi ghulâ mellè bakso, sampèyan pas ghun morok-morok togu kènè. Sènga' dhâr mènta ngakan lagghu' sampèyan. Lobâr la. Pas ngoca', "Iyâ, mayu, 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 mayu. Mayu mangkat, mayu mangkat. Mayu mangkat." Santrèna ètoron bâdâ è mosolla, salampo gerobok tebbuk, tebbuk, tebbuk. Èngghi, nèng-onèng, wah, padâ selang jungka'aghi, jungka'aghi, wah, mencol cèthak. Sala mencol cèthak, wah, aduh, ghâjâ' nangèsanna nangès, pan, wah, entar ka kanto. Ghuruna tang mellè bakso. Sè binè' mèsem kèng abâ' andi' masalah anyar bân wali santrè. Apa sampèyan mon kèran pas ghun entar mellè bakso nga' nèka malolo, ta'? Apa èpaambuwâ bân ghulâ, ta'? Dan sè binè' pas ngoca', "Bângkè mon paambu, mon paambu. Teka sè nèka dâ' napa paambu? Tolos dâ' morèdda." Èngghi napa bhunten? Yâ, tapè jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan ompama pas andi' kaluwarga adhukung. Ghulâ ta' rèng cè' sèstona ghulâ cè' terrona lè-mellè, yâ, kawekkasân. Ngghi, sampèyan polana ghi' morok, tèghâl pon rok-morok pon. Ta' pegghel sampèyan, Lè'? Ma' pegghel, la. Cellep makè morok. Erro'-erro' ongghu, Pak. Essot-essot ongghu. Sènga' mon parappa'na marè dhâng-ghârâdhâng bân sè binè', essot teppa' ketto'. Makè bâcaan Qur'anna cangka, dhu jhâ' iyâ èangghep etta'. Iyâ, wa èangghep bâ', èlang tètè'na sèttong. Apa? Tho calato. Èngghi, kan? Mangkana para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, orang yang istiqomah berbuat baik itu berarti sudah selesai dengan dirinya, selesai dengan keluarganya. Samè sareng orèng èto lebur bân istiqomah sholat berjamaah è Masjid Nurul Ikhlas lèma bâkto, berarti itu sudah selesai dengan dirinya dan keluarganya. Mon ta' selesai dengan dirinya dan keluarganya, ngoca', "Dâ' mon, abhâjângnga. Makè bhâjâng dinna' dur ta' lepas dâddi." Di budin kita kan tidak istiqomah. Oleh karena itu, bismillah, dhâri parèngna mampu. Amin. Sè binè' malar moghâ dhâri parèngna adhukung. Amin. Iyâ, dâ' iyâ, la. Nèka pentingnga pangajiân. Mon carèta Isra Mi'raj, dhu jhâ' sampèyan la apal. Nèka pangajiân carètana Isra Mi'raj, kan carètana ta' obâ, yâ. Ghilè ghânèka, pon. Mangkana ghulâ mator enga' nèka, ghulâ akan membicarakan tentang esensi, tentang isi daripada Isra Mi'raj. Lè-ollèna Nabi sè bahas sabhânten kaulâ. Salah satunya itu. Karena Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, è nalèkana Nabi Muhammad ka'dinto araji Sayyidatina Khadijah binta Khuwailid, beliau ka'dinto luar biasa. Sampè' beliau ka'dinto para rabu pernah èpakon nyorot dâri parjuwangan sareng majâdi'in polana dâlla ta' tèghâ. Nabi Muhammad nèka sè malolo èrok-kèrok èla-sala. Tapè Nabi Muhammad tetap konsisten. Sèttong, kèng karna abâ' la narèma amanah. Mangkana salah satu sifat wajib bagi Rasul itu adalah mabuk kelubuk, rè. Angèn apa, kana'? Jhâ' rèng ta' majâng. Dhâddhi Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu pernah èpakon mundur sareng majâdi'in sè asmana Abu Thalib. "Ella, Cong, mundur bhâi bâ'na. Ko' ta' tèghâ ka bâ'na." Ka'dinto ta' mundur. Apapun yang terjadi, abdhina ta' mundur. Ka'dinto parjuwangan. Karena sèngghâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto amanah orèng. Bilâ pakon konsisten, apapun yang terjadi, berangkat. Apapun yang terjadi ka'dinto pagghun èlabâs sareng Kanjeng Nabi. Kenapa? Sèttong, Nabi andi' sifat wajib. Napa sifat wajib Nabi? Sè bâdâ empa' ghuru, siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Yang kedua, karena didukung oleh keluarga besarnya. Mon ta' èdukung, berrâ'. Berrâ'. Makanya tidak heran bila mana wanita itu dianggap sebagai tiang daripada negara. Tiang daripada negara. Jadi, imadul bilad itu adalah wanita. Maka ngoca' imadul bilad, Yâ, jhâ' rèng naghârâ ka'dinto siapa pelakunya? Kan kabânnya'an orèng lakè'. Pejabat-pejabat, pemimpin-pemimpin nèka orèng lakè'. Lah, orèng lakè' nèka bhâghus ta' bhâghus, napa can dukungan matè la. Dhâddhi para rabu napa dukungan can dukungan sè binè'. Bisa masakola pottrana, mamondhuk pottrana, katakanlah ka Pondhuk Pesantren Al-Amin. Ka'dinto para rabu sè pas ongghu-ongghuwâ bungkol sè anyama rèng towa. Ka'dinto ta' bisa mon tadâ' dukungan dâri rèng towa binè', bhender? Mon pas rèng towa binè', pas rèng towa binè' pas ngoca', "Ambu, Cong, ambu. Ambu." Yâ, ambu. Mangkana rèng towa binè' ka'dinto, masyaallah, peranannya. Malar moghâ sampèyan dhâddhi rèng ghus-bhâghus, Bu. Kèng biyasana mon terro bhâghus, Bu, Ibu nèka usah du'aaghi ngan ka. Dhâr lancar sampèyan rejekkèna. Nah, rowa. Dhâr soghiyâ sampèyan, Bu. Rowa. Locèr makè tasbih mon ngan. Mon sampèyan wah rejekkèna parat-serrat, bro, para rabu, berro' makè soko sè mangkadhâ ka pangajiân. Mon ta' ngèngolèn, jhâ' kajâ. Bhender? Si, bhender kok. Apa polè wah enga' ka Bank Mekar, roy, ta' iyâ, iyâ. Yâ, jhân Mekar, wah, jhâ' Bank Mekar. Mingguan, mingguan, yâ. Waduh, berarti aotang, rè. Yâ, sèra, Ka', mangkèn sè ta' andi' otang. Terutama taon 2024 panèka cora' la kabbhi andi' otang. Cuma bentuknya berbeda-beda, punya tanggungan. Yâ, sè penting andi' niyat. Nèka andi' niyat apa? Majâr. Ta' nakal nèka. Èwan, lanjut. Nèka sè partama sè bâdâ pa' dân kaulâ dâ' ka panjhennengngan. Sè nomer dua, dân kaulâ sè bâdâ pa' dâ' ka panjhennengngan malem arè mangkèn peringatan Isra Mi'raj, sè bahas tentang masalah sejarah hidup Ghustè Kanjeng Nabi dalam peristiwa yang maha dahsyat. Maka karena yang dibahas itu adalah Nabi Muhammad, berarti ka'dinto calon tempat ka'dinto bhâkal ètorona rahmat sareng Allah. Karena nalèkana nyebbhut orèng bhâghus-bhâghus, rahmat Allah toron. "Inda dzikris shalihin tanzilur rahmah." È nalèkana orèng-orèng bhâghus èsebbhut asmana, dibahas sejarahnya, napa' tila sejarah dibahas, tanzilur rahmah, rahmat Allah bhâkal toron. Sedangkan Nabi Muhammad ka'dinto ketua, raja, imam dâri orèng sè ghus-bhâghus. Bânnè ghun orèng bhâghus, imamma rajana orèng bhâghus. Wow, sè jelas hebat. Nèka bânnè ghun masalah bab sedekana tok, tapè bahas sejarana. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn èpapolong ka'dinto panèka kèng èpapolong polana bâdâ Nabi Muhammad, ta' bhender? Bâdâ Nabi Muhammad, ta'? Bânnè bâdâ Muhammad Musleh Adnan, na. Mon ghun Muhammad Musleh Adnan, napa? Tapè bâdâ Nabi Muhammad sè èbahas. Lah, Nabi Muhammad ka'dinto, para bapa', para ibu, ternyata bilâ èpèkkèr, dâri peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto ternyata berproses. Bânnè bân-sorombân langsung èpaongghâ sareng Allah, tapi melalui beberapa ujian-ujian yang tidak selesai-selesai. Cècèpon orèng ka'dinto, ta' marè tongna la dâteng tongna polè, ta' marè tongna la dâteng tongna polè. Sampè' bâdâ sè ngoca' sanèka mon pegghellân, ngaghâ' soghi emba matè. Adhu, yâ marè emba matè, marè to'-pètto', yâ la mattowa ghering èko. Huh, wah, bilâ rèya sakowan nyimpen pèssè sanèka. Tamu. Èdur-dur. Loh, ma' sanèka èngghi? Ya Allah, Ka'. Allah itu adalah zat yang memaksa dan tidak bisa dipaksa. Bilâ Allah la kasokana, sapa sè bisa nolak? Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Dhu Ghustè, tadâ' sè bisa nyegghâ mon ajunan la kadhung aparèngnga. Tapè jhughân tadâ' sè mampu aparèng bilâ ajunan la nyegghâ. Bhender, Ma? Ta' bisa. Dhâddhi, bi' Allah, Allah kaènto la kodhu ngaparènga, aparèng bhâghus sapanèka, ta' nèng tamba. Aparèng ta' bhâghus sapanèka, ta' parèng tamba. Mangkana bilâ la capo' paksaan, der, sanèka dâteng tiba-tiba, kaènto pagghun sè kalowar aèng mata. Talèbât sossa, aèng mata sè kalowar. Talèbât bhunga, aèng mata jhughân sè kalowar. Anapa? Jhâ' takerjhât. Istilana hujum, mon can rèng Arab, hujum, ha, jim, waw, mim, hujum, tiba-tiba. Hujumil masaib, tiba-tiba datang musibah, takerjhât, nangis. Tiba-tiba datang kabhungaan, takerjhât, nangis. Nèng-onèng ana'na sampèyan mondhuk è kamma sanèka, pas nèng-onèng pas lulus ollè beasiswa ka Turki. Jhâ' rèng sowara omom. Jhâ' ngennengngan beasiswa è kantowan bhâi la mènara, pas nèng beasiswa ka Turki, sala ka'dinto pas ghi' nèng cum laude nèng ka Turki, nilai terbaik, takerjhât sampèyan. Sedangkan eppa'na tokang ngarè'. Takerjhât, dhi-budhina wah nangis. Lah, nèka Allah mon la kadhung aparèng, matakerjhât ngakènè, enggak. Mangkana torè duwâ mangkèn, ya. Dâri patakerjhât bhunga kabbhi. Amin. Oke, mon sossa ngètèng. Ngètèng. Lah, mon takerjhât berarti kan kodhu sabbhâr, bhender. Takerjhât sossa kodhu sabbhâr, takerjhât bhunga kodhu sabbhâr, takerjhât sossa sabbhâr. Kadhi ponapa? Jhâ' nyala'aghi Allah, pasti ada hikmah di balik itu. Takerjhât bhunga sampèyan jhâ' bong-sombong. Jiyâ, polana ana'na ngennèng bintang pelajar. Oh, sè apal-pal ghu-lagghu. Yâ, mon tang ana' ro pajhât lan dâri embanna. Dâri embanna. Jhâ' embanna jhâ' lambâ'-lambâ' dâ' iyâ rowa. Siyah. Encan sè laèn. Jhâ' la neng-enneng arapa. Bhender? Kèng bânnya' orèng nèka salamet lulus mon bâdâ ujian sè ta' nyaman. Kèng bânnya' sè ta' lulus mon bâdâ ujian sè nyaman. Mon sè ta' nyaman lulus rata-rata. Ma' sanèka, jhâ' tao jhâ' ghânèka ujian polana ta' nyaman. Kèng sè nyaman bânnya' sè ta' lulus, èangghep nè'mat malolo, padahal ujian. Ikuti cerita berikut ini. Dhimèn Nabi Sulaiman sè pas onèng ka dialog ka, ponapa? Bilis. Pas can Nabi Sulaiman, "Dhu, wa, Bilis tako', wa, kana' soro maso' ka lobângnga kabbhi." Can Bilis sèttong, "Maso' ka lobâng kabbhi! Sulaiman, yâ, lèbâddhâ tako' kènèng pèjek." Nabi Sulaiman mèreng semmèsem, pas adhâbu Nabi Sulaiman, "Hadza min fadli Rabbi." Arèya fadl, arèya keutamaan, anugerah dâri tang Pangèran. "Liyabluwani a asykuru am akfur." Arèya ghun terro ngojhi engko', engko' rè asokkor ka Allah apa engko' kufur nikmat? Kadhi ponapa Umar bin Abdul Aziz dhimèn nalèkana èangkat dhâddhi presiden? Sè kalowar partama, "Alhamdulillah." Ten. Napa? "Innalillah." Langsung pelantikan langsung bilang, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ghâjâ' takerjhât rèng bâbâ. Ma' pas innalillah jhâ' ta' kapatèyan. Lagi. Allah, mon bâ'-abâ'ân, wah, èangka' dhâddhi pejabat. Wah, mon ta' bânnya' sepèda sè kalowar, yâ. Wong, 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 wong. Wong, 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 wong. Èngghi, kan? Oh, arè marèn, rè, kan bânnya' calon-calon DPR mon dhâddhi, rè. Ter dhâddhiyâ kabbhi. Yâ, masa' ghulâ pangoca' ter ta' dhâddhiyâ. Empèyan tako' ghighir ghâruwa. Dhâddhi empèyan pangoca' apa kè Muslim? Engko' sè nyarè sowara tadâ' palengngen. Ko' sè ghellâ' wè la ngabi' 3 juta. Ompama. Allah, la ilaha illallah. Aduh, ter dhâddhiyâ kabbhi. Ter dhâddhiyâ kabbhi. Dhigghâna nèser. Lebur ngaramun dhâddhi kabbhi. Ta' kabuwâ kantor dewan, kan. Nabi Sulaiman nèka para adhâbu napa sè ta' ollè? Nabi Sulaiman terus terang, Nabi Sulaiman nèka para rabu bisa memindah kerajaan Balqis. Waduh, sè minda nèka sè matabâr duwâ', sèttong ifrit, ratona jin. Tanya'aghin, "Bisa ceppet sanapa empèyan nèka?" Dan dhâbuna Nabi Sulaiman, "Ajunan sabellum jâgâ dâri tempat duduk, la dâpa' kadâ'. Bâdâ sè lebbi ceppet polè." Pas bâdâ orèng sè alèm nyamana Asif bin Barkhaya. Nèka pas adhâbu, "Abdhina, secepat napa sampèyan? Pokon sampèyan ghi' ta' akeddhep la dâpa' marè." Yâ, pas kalowar ghellâ' ghânèka. Dhâddhi kabbhi nèka èdhâbu, "Hadza min fadli Rabbi. Hadza min fadli Rabbi. Liyabluwani." Arè fadl dâri Allah. Arè kèng ngojhi engko' dâri Allah. Ngojhi. Asykur am akfur. Engko' bisa sokkor apa kufur nè'mat. Dhâddhi, empèyan mon bâdâ nè'mat dâri Allah, empèyan ngoca' sanèka, "Hadza min fadli Rabbi. Liyabluwani asykur am akfur." Muslim bisa apidato nga' panèka, "Hadza min fadli Rabbi." Bânnè kèng polana ollèna pènterra Muslim. Kamma, jhâ' Muslim ta' tao apa. Jhâ' Muslim nèko bâdâ. Mangkèn nèka Allah sè nyabâ' ka kanto, ka otak ghulâ napa sè èpadâpa' ka sampèyan. Èngghi. Sampèyan mangkèn nèka nga' nèka nèka. Sampè' kowat dâpa' ka ka'ènto, jhâ' wat maghâbây mon ta' èberri' kakowadhân bân Allah. Èngghi napa bhunten? Buktèna, jhâ' abâ' nèka èberri' kakowadhân bân Allah. Ma' pas ta' sengka. Ma' pas ta' bhusen. Jhâ' ghulâ bârâmpa kalè ka kanto. Jhâ' ghulâ apal dâlâ kamowanna sampèyan. Èngghi, yâ palèng bâdâ sèttong duwâ' sè la tadâ'. Yâ la tadâ' omor. Bâgi èntar, buru ghulâ. Mon rèng tako'an panèka ghi' kennèng ngaterraghin. Mon rèng todusân nèka ghi' kennèng ngaterraghin. Kèng mon rèng sengka sèra sè ngaterraghin? Èngghi. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngoca', "Mayu mon entar ka pangajiân, yâ, masjid jâ-jâna." Ko' tako' ko'. Wah, tako' ka sapa, bân? Nèng budina ko'. Pel-pel bân ko' mon bârângan. Wah, ma' nyaman, mayu. Dâ' sanèka, "Mayu entar ka pangajiân, yâ, masjid jâ-jâna." Jhâ' ko' todus. Mara, maso' ka tang kaos mara. Cèthak sabâ' dâlem, bân. La mangkat. Sè rèpot, Ma'. Mayu mon mangkat entar ka pangajiân. È dimma? Yâ, masjid jâ-jâna. Jhâ' ko' sengka. Yâ, sapa sè ngaterraghi mon sengka? Ngèrèt. Ngèrèt dâlem, apadâ bân rassa rowa, yu. È dimma bâdâ rassa kennèng paksa. Bhender? Adâ' rassa kennèng paksa. Makè la orèng la ngoca' ghânèka la jhubâ', mon kèng jhâ' la terro, dâ' remma, ayo. Ang duwâ cinta adalah buta, wa. Nèka, bâdâ sè amonyè, "Cinta adalah buta," wa. Buta ongghu. Bâdâ sè binè', ghulâ towa, ollè rèng lakè' cè' ghântengnga ngodâ, brondong. Bâdâ sè lakè' towa, ollè rèng binè' sè raddhin. Jhâ' rèng rassa sè bâdâ remma. Bhender? Yâ, wah, bâdâ rèng-orèng dhâng-kadhâng, ghuru, jhâ' ko' ajâm nyaman, pas ta' endâ'. Jhâ' rassa. Bâdâ orèng para rabu ngabâs lèlè, ghuru, nga' olar èko, ta' nèng kakan. Sè ngakan, ghuru, bângkè dângo tao, jhâ' lèlè, nga' olar èko. Mon rassa, bâdâ remma. Èpaksaan. Padâ bân ghulâ nèka Muslim. Jhâ' pas tako' ka peniti sampè' mangkèn. Ma' bâdâ rèng lakè' tako' ka peniti. Empèyan mon ghun peddhâng arè' patao ka ghulâ. Enten ghulâ ta' kèra buru. Kèng mon peniti ngota'a ghulâ. Bhender, Ma'. Jhâ' nèka bâdâ sindrom ghulâ. Orèng nèka mon bâdâ sindrom, na' nèka ghi' kènè' kassa' loka atèna, terros enga' padâ bân orèng dhimèn amaèn nèng è sabâ. Amaèn sabâ sakanca'an pas perpan ojhân maèn jhân-ojhânan. Kancana bâdâ è adâ'na matana tampor kèlap sampè' matè. Dâmma molaè ghellâ', Cong. Oh, iyâ, Ram. Iyâ, la dina. Mon la kaloppaè. Enjâ' rèng ojhân, ro, ghellâ'. Iyâ, la. Langkong. La, ya, la, ya, la. Jhâ' ghi' lè-palè matè ghâdhâ, iyâ, dhâggi'. Dhâddhi, orèng masalah urusan rassa, bhender, ma' jhâ' rèng urusan rassa. Urusan rassa, urusan bur-lèburân, ta' bisa. Bâdâ orèng panèka para rabu, mon bâdâ orèng mè-rammè, kodhu sengka sè long-polongan. Bâdâ ma' jhâ' la sengka'an. Bâdâ orèng nèka mon ta' long-polong, pelengngen. Iyâ la long-polong. Èberri' kopi nèng è romana ghulâ ta' èènom, polor tar ka bâru. È romana ta' lowang kopina, è bâru. Enga' nèka nè kopi nè kènè'an saparon nèka. Tobuwi para' satengnga arè. Akandhâ. Dâ' remma Jokowi adhukung sapa, rè? Iyâ, dâpa' mon sè nomeran, orèng, dâ' iyâ. Abahas kopi ta' lemma, rè. Ring-ghuring sè kakan. Sret, molè. Pas ngoca' ka sè andi' bâru. Tolès. Bânnè, bânnè bâjâr. Pas soro tolès. Jhân sè ajhuwâl kopi, pas ngoca', "Iyâ lekkas ngokot rè, Ka', mon dâ' iyâ, Ka'." Aduh, ya Allah, abâ'. Iyâ la, ka'nèka jhâ' la sennengnga long-polong bâdâ remma. Sennengnga pol-kopol. Dhâddhi mon tadâ' ghuru, mon tadâ' kancana ghuru nyarè-nyarè kanca. Bâdâ sè nèka. Kan nèng psikologi ghuru bâdâ introvert, bâdâ ekstrovert, kan sè nèka. Bâdâ orèng jhâ' terbuka, bâdâ orèng jhâ' tertutup, kan begitu. Bâdâ orèng nèstodusân, sè nèka. Bâdâ orèng sè dus-nodusè. Macem-macem. Èngghi. Bâdâ orèng panèka ta' osa pettè' tan abhânta' malolo. Ta' osa pettè'. Bâdâ orèng mon ta' ghâlâ'â èyondhu ta' abhânta'. Bâdâ orèng sè pas ngoca' malolo ta' lem tegghes napa can sampèyan. Lah, napa can sampèyan nèka ampo merrè, Ka'? Ampo merrè. Bâdâ rèng nompa' beca'. Sanapa ongkossa? Napa can sampèyan. Berrâ' jârèya. Ampo segghut corok jârèya. Napa can sampèyan? Jârèya can sampèyan. Sanèka, ghi. Ghi, ampon, ghulâ ta' paham napa can sampèyan. Ghulâ palèng ta' senneng mon ngoca' napa can sampèyan. Ango' jellessa. Segghut corok san napa can sampèyan. Padâ bân rèng andi' otang, rè patè'na. Ghi torè napa can sampèyan. Dhâddhi sè matè'na, waduh, molè bhâi, kok. Abhânta bân tembok rè orèng kadhârè. Napa can sampèyan? Iyâ, kèng mon paraban, mon endâ', ghi ghânèka, napa can sampèyan? Mon ta' endâ', wah, ngoca', ghi istikharah. Polana ta' èangghuy saarè du arè, kok. La, ghuru akertekeppan, kok. Oh, macora ta' endâ'. Kèng mon la sanèka, dâ' remma, Bing, bân Bing. Napa can sampèyan, mon, Pa'? Dâ' iyâ, la. Dhuli patèrès. Arè berarti la jâ' iyâ, nah, bisa bhâi kèng la bâdâ jhânjhi jârèya. Èngghi. Pon, dhâddhi kan. Dhâddhi proses. Ta' èpanyaman Nabi Muhammad ka'dinto. Bânnè pas nyaman malolo, malah segghudhân sè ta' nyaman. Tapi mengapa Nabi ka'dinto pas kowat, koko, hebat? Karena Nabi Muhammad ka'dinto sè èpandeng lem atèna èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon sè èpandeng ka'dinto ada sesuatu yang dahsyat, maka akan memperoleh sesuatu yang dahsyat. Jelas, ya? Dhâddhi, enga' empèyan. Orèng akabin lakè binè nèka èstona saporana bânnè kèng cocok. Bânnè ngangghuy mabni fa maf'ul ghânèka, ècok-cocokaghi. Mon cocok, dhu pas ta', kan ta' tokar sakalè. Dhu jhâ' abuwâng malolo. Kèng cocok-cocokaghi, ta'. Demi napa? Demi kebaikan yang lebih besar. Apa? Na' poto tako' masa depan ancor. Na' poto tako' masa depan ancor. Dhâddhi, makè la nga' nèka bâdâ sè ta' cocok. Iyâ, ngabâs ka anan, Bro. Sanèka. Demikian juga kita, ketika kita berjuang è jhâlân Allah ka'dinto, mengalami ujian beruntun macem-macem, kaulâ bân sampèyan pas mèkkèr. Mèkkèrra napa? Engko' ta' kèra dâ' iyâ malolo, neng akhèrat bhâkal nyaman. Dhâddhi bâdâ sè èamrè lebih besar lagi, gitu loh. Mangkana karena bâdâ sè èkaterro lebih besar lagi, yang dahsyat, terro ollè ridhona Allah, terro ollè cintana Allah, terro ollè sayangnga Allah. Adâ', pas sè berrâ'-berrâ' ghu terasa demam. Karena bâdâ hal yang dahsyat yang akan dia raih pada suatu saat. Mangkana Nabi Muhammad ghun èdhâbuwi, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Akhèrat, ya Muhammad, lebih bhâghus tèmbhâng bâ'na sabellunna. Nah, najemmin nèka para tarètan lèbât solat, lèbât Masjid Nurul Ikhlas panèka. Najemmin nèka adalah lèbât ibadah. Karena kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èparèngè fasilitas ibadah semata-mata hamba Allah itu biar bersyukur dan biar dekat kepada Allah. Kaulâ bân panjhennengngan nèka mon kèng pas kèng terro semma'a ka Allah, wah, ternyata semma' ongghu, napa sè ta' tekka hajhât, Ka'? Tekka hajhât, pagghun. Dhu jhâ' sampèyan andi' kanca orèng soghi, tekka hajhât, apa polè andi' sè semma', pas semma' ka dzat ka sè nyèpta orèng soghi, pas ta' tekka hajhât. Jhâ' andi' pèssè 10.000 dâpa' ka Muncar. Kor noro' orèng. Bhender. Noro' orèng. Sala sè ètoro' pas teppa' ka rèng soghi. Sè soghi nèka lapar, ternyata è bârung sampèyan noro' ngakan kèya. 10 ta' lowa. Bhender, bhender. Dhi-budhina sampèyan nèka sè soghi ambu nèng è Sorbhâjâ pas noro' mellè kalambhi. Pas sampèyan neng-enneng sanèka ghun noro'-noro', pas ngoca', "Mellè kalambhi kèya, bân." Ya, mon èberri', Ji. Ya, la, la, lè, mèlè, lè, mèlè, lè, mèlè. Binèna mellèyaghi, kok. Mellèyaghi. 10 ta' lowa. Adâ' pa' ka Purwolèng, ko' paghi' kabbhi bâdâ. Ma' cora' mosèm durin nèko. Pas toron ngakan durin. Apa ngakan kèya durin? 10 ghi' ta' lowa. Terro ka tèmor, ka tèmor. Nèng Situbondo tatemmo bân nèka. Nèng anu tatemmo bân nèka, tatemmo bân nèka, tatemmo bân nèka. Ghânèka napa sè èkaollè? Ollè kèya. Lè molè, sala molè. Paghi' alè-ollè ka binèna bân ka, dhu, ka ana'na. Ya' lè-ollè, ko'. Ollè dimma, bân? Wong, ko' bân nèko. Nyango bârâmpa, bân, Pa'? 10. Ma' 10 ollè rèng sabârâng, Pa'? Wah, iyâ, iyâ. Sèngko' ngampong ka Pa' Ajji, Pa'. Ghânèka ghun Pa' Ajji. Padâ remma mon sè nyèpta Ajji. Ayo. Pa' ta' tekka hajhât? Tekka hajhât. Kèng kaulâ bân sampèyan nèka terros terrang, ghi, terros terrang, ghi. Mangkèn nèka hadir, para hadir nèka. Hadirah. Sè mangkèn nèka ghun sè èkabhuto sèttong, Ka'. Yakin. Karena taon 2024 nèka yakin la ta' patè bâdâ. Mon nyama yakin bânnya'. Èngghi bânnya', Ka'? Oh, ghânèka, sampèyan yakin, ghi? Mandhâr andi' keyakinan sè mantep. Sabâb duwâna rèng lambâ' bân duwâna rèng mangkèn nèka, nèka padâ duwâna. Ta' obâ, mon lambâ' bâdâ bismillahirrahmanirrahim, kan mangkèn bâdâ bismillahirrahmanirrahim. Mon lambâ' bâdâ Ratibul Haddad, mangkèn bâdâ Ratibul Haddad. Mon lambâ' bâdâ istighasah, mangkèn bâdâ istighasah. Kèng coma ghâlâ non yakin, nah, sè ta' patè bâdâ. Pas ngoca' nè, "Ya' bâca rè, arè bhâkal dâ'-iyâ-dâ'-iyâ." Pas ngoca', "Iyâ, mon èbâca jârèya. Mon engko', ella jhâ' bâca sakalè, la. Ta' kèra matè, jhâ'." "Iyâ, mon iyâ. Mon enjâ'." Sanèka, ya? Mangkana kaulâ bân sampèyan, tarètan, ka'dinto yakin mangkèn sè kodhu pasèpa'. Èberri'na conto, jhâ' rejekkè nèko ongghuna bi' ghulâ èti-teliti. Ghulâ kan mahamna ayat ka'issa', "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap binatang atau hamba-hamba kabulâ cipta'anna Allah yang melata ajhâlân è attas bhumè, Allah sè nangghung rejekkèna. Orèng nè kan bânnya' ngoca' ngènè, "Heh, kamma mon ta' alako." Bhender, ghi? Ta' bisa. Ayo. Halo. Kaulâ tanya ka sampèyan. Siap? Binè'an, mon lakè'an jhâ' noro'. Sampèyan lakè'an roko' bhâi. Mon binè'an, arè polana sè tao binè'an, mon lakè'an ta' patè tao. Bu, empèyan nèka è dâlem bân-bulânna bânnya'an pangaluwaran napa bânnya'an pamasokan? Aro, jhâ' sapakat. Èngghi. Kaulâ tanya empèyan. Empèyan mon bâdâ rèng matè nyambi beddhin, nyambi bherrâs? Nah, jhâ' bherrâs. Nyambi ghulâ polè, èngghi. Empèyan mon bâdâ rèng tatèlè' bâji' ghuru nyambi pèssè apa nyambi dâun? Aro, pèssè. Kèng berarti empèyan bânnya'an pangaluwaran tèmbhâng pamasokan. Pamasokan. Berarti empèyan bânnya'an sombhângnga Allah tèmbhâng bâlânjhâna lakèna sè èbâghi ka empèyan. Bhender? Kan ètangghung berarti. Mon jhâ' sakèng Allah nè ta' abhânto empèyan. Cekkèng empèyan. Ta' ngakan. Bhender? Iyâ, jhâ' rèng Allah nèka lambâ' pamasukannya sekian, tapi pengeluarannya sekian. Wah, coba nempo. Dhâddhi, ajhâlân ro dâlâ ngangsor, deh. Bhender, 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 bhender. Semakin bânnya' empèyan pengeluaran, para rabu, semakin jelas jhâ' Allah sè abhânto. Ma' iyâ ongghu ta' iyâ. Ana'na mondhuk. Bâdâ è Alamin. Sèttongnga bâdâ mondhuk nèng è Jhâbâ, bâdâ è Sokaraja. Bâdâ mondhuk è dhika, bâdâ mondhuk è dhika. Lakona empèyan pèra' ghun nga' nèka ompama. Ghun jhuwâl kerupuk ompama. Ompamana jhuwâl kerupuk bân napa. Pas sampè' è kassa', sèttongnga sè akuliyah nèng Sokaraja mènta SPP. Sè kassa' mènta SPP. Sè nèka kabbhi sampè' lulus kabbhi. Antara pemasukan bân pengeluaran ta' padâ. Ollè kamma ghânèka? Ghi jelas jhâ' bhântowan. Bâh, ollè notang, ghi. Majâr mènta notang mangkèn. Èngghi. Kan berarti jelas pagghun èberri' jalan keluar, Mbah. Ayo. Iyâ. Kaulâ nèka èsto, sè pas nga' nèka nèka ghi' buru sadar. Mon lambâ' dhâr-sadhârân. Buru sadar kaulâ. Kaulâ mon rèng Duwârâ rèng lè-malè. Tauhid tetep, ante' ghâllu. Tauhid tetep mantep. Dhâddhi la tao la bilâ. Kaulâ ghi' buru sadar. Kaulâ mèkkèr sanèka, è compo' kaulâ andi' tangghungan santrè 1000 langkong. Ghu-lagghu 10 juta, yang-sèyang 10 juta. Sè dhâ'ârraghi, berarti 20. È dimma engko' apidato sè pas ollèya 20 saarè? Ghâllu, ghi? Èngghi, kan? Sapa sè ngonjhângan? Mon pas saarè jârèya ngambi' ollè 20 juta, to. Mangkèn èdingngaghi, yu. Ghânèka ghân dhâ'âr. Bâjârânna tokang. Bâjârânna aèng. Pas kabbhi sè abângona fisik nèka, masjid, mangkèn madrasah bân laèn-laèn. Ka kamma kaulâ. Dhâddhi can kaulâ, "Ya Allah, berarti rè sombhângnga Allah luar biasa rè," can kaulâ. Dhâddhi kaulâ berarti kaulâ nang-tennang. Berarti bânnè kaulâ sè nyombhâng, tapè Allah. Nèka, men. Jhâ' wat-makawat, mon tadâ' sombhângnga Allah, nger-enger mon ta' anganga, iyâ. Nèka mbiyan andi' ana' 10, andi' ana' 20 mbiyan ompama, pas merdhi, andi' ana' 20 mbiyan. Ya torè nempon. Allah sè nyombhâng. Dhâddhi, jhân bahasa sè ghi' buru ghun bahasana, pengeluaran lebih banyak daripada pemasukan. Intina, Allah lebih banyak yang mensubsidi, kan, sè aparèng ka dhân kaulâ bân panjhennengngan. La, gara-gara nèka kaulâ bân panjhennengngan nèka pas ta' patè asokkor. Syukur kita lewat apa? Lewat ibadah. Sehingga Kanjeng Nabi ètanya'aghi sareng, èparèksanè sareng Sayyidatina Aisyah, "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar?" Aponapa ajunan mon kadhung asolat ma' dâlâ ngabbhiyaghi kadhi ka'dinto, samaksa kadhi ka'dinto, padahal ajunan lè sapora sè talèbât bân sè bhâkal dâteng bân ajunan ta' toman alako dhusa. Napa jâwâbbhâ Nabi Muhammad? "Afala akunu abdan syakura?" Napa kaulâ ta' terro dhâddhi kabulâna Allah sè asokkor? Dhâddhi ibadah nèka adalah bentuk syukur kaulâ ka Allah. Dhâddhi bânnè ghun alhamdulillah manono, tapè ibadah. Samangkèn nèka sampèyan nèka hadir ka ka'dinto ka pangajiân, bentuk syukur kaulâ bân sampèyan nèka ka Allah. Èngghi? Èngghi. Mandhâr ètarèma. Bilâ ètarèma, sè jelas ampon jâwâbbhâ, "La azidannakum." Ètambâ'âna bi' engko'. Si, jân sehat nèka. Ya, mon ghun nyama panyakèt, yu, jhâ' panyakèt. Sè pentèng la ètètèpaghi panyakèt ka bhâdhân, sè pentèng ta' berfungsi, ta' la nyaman. Andi' panyakèt apa, Pak? Kencing manis. Kèng ngandung binèna. Oh, ngandung malolo. Kan berarti kan ta' berfungsi kencing manis. Ghâllu. Bântè kan. Ènte kan saporana, ya, bânta-bâlâ, kemmalè ngatèm, ya. Polana mon ècapo' kencing manis, ènca'na pas ta' adâ' èkowa. Kan èngghi, kan? Pas èkoca', "Bân kencing manis?" "Iyâ, jân." "Bârâmpa kadar bulân?" "Jân 500." Boh, ta' ngetes polè. Ngetes malolo jân tèngghi. Jhâ' tes sakalè. La torot rè. Bah, bân mon jâgâ tèdung ngeronyo, enjâ' rèya. Kan berarti kan ètètèp, sè pentèng ta' fungsi. Ya, ada apa? Bah, mon lem-malem rowa akemmè, yâ? Yâ, mon ngènom, akemmè. Ta' ngènom, enjâ'. Enjâ' mon kencing manis, cercer, yâ. Tao jâ' enjâ' rèya. Kan berarti dititipi penyakit, tapi penyakit itu ndak berfungsi. Ya, apa, ghi? Padâ bân orèng kadhuwârâ nèng è kètab ka'dissa'. Yâ, ngadâ' nèng è kètab hanya makadhuwârâ. Nèka bâdâ kabulâna Allah, ghu'-lagghu', ahli ibadah, kèng pamaso' naraka. Maso' naraka, bân. Kèng maso' naraka ka'dinto bânnè kèng karna adzab. Kèng abhâreng ridhona Allah. Mara maso' naraka. Kèng Allah terro abhuktèyaghiyâ bahwa apa yang masuk surga itu memang semata-mata kèng karna kasokanna Allah, bânnè kèng karna ibadahna. Maso', bân. Maso' nèka sanna maso' dhâbuna ulama. Maso' mon maso' ka naraka. Kèng ta' panas sè kocellep. Samè sareng Nabbhi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Èontallaghi sareng Namrud, maso' dâ' ka apoy. Apoy nèka hakèkatta panas. Tapè apoy ka'dinto sè panas bânnè kèng karna dhâddhâ apoy sè panas, kèng karna bâdâ èdhi dâri Allah sè panas. Buktèna, nalèkana èpaso'aghi ka apoy, ternyata tadâ' èdhi kaangghuy mapanas. Ternyata Nabbhi Ibrahim sejuk berada dalam apoy. Cengngeng, la. Qulna ya naru kuni, kan jadi kan? Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mola Allah semaka. Nèka nè. Aèng. Aku Indo. Aèng penyegar cabbhâdhâ. Nèka, bârângaghi. Nèka can orèng bisa menyembuhkan panas dalam. Kèng mon la dâlâ dinna' ka loker, makè ènom mentol bhotolla. Dâddhi, polana panyakèt ghulâ nè. Makè pas èontal bân top-totop rèya, ta' bârâs, jâ'. Dhâddhi nèka mencegah, bukan menyembuhkan. Mencegah, sanèka la. Mon la leddhu' dinna' ro. Deh. Ènom. Ènom. Pangabit tadâ' bellu. Enjâ' ta' kèrè-kèrèng, jâ'. Bhâghus. Deh, bhâghus. Anèka mencegah. Kan, èdingngaghi. Aèng nèka ca'na dokter, ma'lè abâ' tidak dehidrasi, ma'lè ta' kakorangan cairan. Empèyan mon ngènom nèka jâ' pas njordhâk. Kènga'è, bâca ghâllu, "Bismillahirrahmanirrahim." Anapa? Karna sè bisa maèlang arjhâng bânnè aèng, Allah. Jadi ketika baca basmalah, itu sudah mengakui kekuatan Allah, tidak mengakui kekuatan air. Karena air ini tidak punya kekuatan. Yang punya kekuatan adalah Allah. Guh, ma' dâlem ghi, Muslim. Dâlem apa jâ' ghun jârèya? Nèka bânnè dâlem. Napa sè èkalako sampèyan malè onèng ka manfaatta gitu lho. Malè onèng dâ' ka hakèkatta. Èngghi? Dhâddhi sampèyan ngoca' alhamdulillah. Allah. Allah. Tèdung ongghu. Jâgâ sampèyan mah mator, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami dari mati. Jâpon Gus Baha Dharma, risiko tertinggi kematian itu bukan naik pesawat. Risiko tertinggi kematian itu bukan naik perahu, bukan. Diterpa ombak tinggi, bukan. Risiko kematian itu orèng pon tèdung. Karena ghuru la matè, ghun karè nyeltè', jhâ' bâbâli, Pak. Kan nyabâna tajâ', ghuru. Masa matè, kèn? Torè, rèng matè nè dâ' todus makè èbângkangè neng-enneng. Makè rèng ngèddhâ. Empèyan ngèddhâ, empèyan sè pas raddhin mangkèn nèka, ta' rèng kèng polana ta' ngèddhâ. Ghun èrèk sakonè' nès-mamanès, Pak. Coba tèdung. Anganga. Ajail, nèng. Arowa makè la èabâs pacar, arowa pakona. Mangkana compo' bi' ghulâ, "Santrè, santrè, santrè, mon tèdung kalebbar." Apa ghulâ san la molè, santrè-santrè ro tèdung è mosolla. Aduh, Hollywood. Ta' mèlè bâdâ kèyaèna, jhâ' la matè ghuru hakikat ghuru. Kèngèng èpabâli bân Allah, sret, podi polè jâgâ, Pak. Dhâddhi ghulâ ngoca' makè ka binèyan, "Pakai celana kalau tidur." Ghulâ. Musibah, kè. Mangkana jhân palèng bhâghus èparèngè rahmat bân Allah orèng mon tèdung ngangghuy sirwal. Ngangghuy lebbâr. Iyâ, bunyi, Pak. Oh, bolohong, Pak. Wah, sadar, hong molohong, ya, Pak. Malaèkat ngagâ' dâtengnga ka roma ngene, buru, Pak. Allah, Allah. Tempat wisata èbukka'. Lessa. Kan mangkana empèyan mon tèdung bân binèna, kabâlâ ka binèna, "Salèmotan, Lè', empèyan jhâ' amimpi, ya Rasulullah," kan bisa. Mon binèna, parpan kata kassa, wah, bukka'. Adâ' ta' kèra rabu, jâ. Mangkana empèyan mon tèdungnga, awudu ghâllu, asholat sonnat, ca'-bâca'an, nyarè tempat sè steril, dâ' remma aurat sè ta' tabukka'. Mon ghuru tabukka', malaèkat èlang. Bunyi tabukka'. Mangkana labângnga kancèng. Kan mangkana mon dhi' ana' enjâ' la rajâ la cè' taona, soro jhâ' ka polong tèdung, soro palaèn kamar, sanèka. Iyâ polana jârèya, la ta' aman. Parcajâ, pon, jhâ' tèdung nèka matè. Parcajâ? Parcajâ, mon ta' parcajâ. Ghânèka empèyan ta' pernah sadar, ten. Kèng ghulâ ngèdhâ, temmo la jâgâ. Jâgâ bânnè, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana." Nyarè rèng-ghurèng. Nyarè kopi langsung. Langsung ngopi, oh, dâ' sokkor. Dhâddhi jhâ' sakèng anona, jhâ' sakèng Allah nèka ta' nèserrang, ngara èseltè' ngara. Ghân ta' maca langsung beddhul, Pak. Arè ta' sakalangkong. Mangkana mon empèyan dhâng-kadhâng aberri' kabhâghusân ka sèttong orèng, pas orèng ta' sakalangkong ka empèyan, ta' ngoca' sakalangkong, seakan-akan empèyan ta' aberri' napa. Jhâ' ghân mapeggel, napa? Bâ'-abâ'ân mon ollè aberri' kabhâghusân, ta' towa sakalangkong ka Allah. Pangoca', itu kacang lupa kulitnya. Arapa kana? Maso' ka jeddhing. Bâdâ orèng maso' ka jeddhing. Jhuremmè'. Ara ta' kancèng. Sèra, Ka'? Wah, bâdâ sè sarè, wah. Ada remnya. Wa, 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 wa. Wa, yolok, tako' mè' bâdâ napa kasongkanan napa? Oh, iklan-iklan apa? Enjâ' tako' bâdâ apa, wa? Enjâ' ongghuwân. Bâdâ tako' kasongkanan apa? Arapa? Mayu mon molè, yu. Tako' bâdâ pa-apa. Èngghi. Sajjhâm pon. Ghi. Korang. Sin, mayu mondhuk karo mayu. Ampon, sakalè toh. Apa dâlem? Ghi' dâ'-kandâ'na. Aisyah, engko' pas ora bhâta mon teman-teman, ya. Oh, antema ka papa'an ta' kayongko, ya. Oh, oh. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi begitu. Terakhir, bâghi buru ko' ambu ta' èbâghi, la terakhir ghi' ta' èbâghi polè. Ponapa nonggu rèya? Arè terakhir, kaè tambâi rèya. Terakhir. La ilaha illallah. Enjâ' malak-melak ongghu rèya. Iyâ, iyâ. Kira kan Margono apa kok ya? Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. È dâlem peristiwa Isra dan Mi'raj, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi satu ungkapan di mana maknana luar biasa bân khasiatta luar biasa. Bâca'anna èbâca malolo bân sampèyan ta' bu-ambu bân abhâjâng. Ayo baca reng-bhâreng. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Tong, tong, sèttong nèka. Polè, nomor dua. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tello'. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Nèka, Pak, ca'-bâca'an nèka polana la segghut ghâllu bân sampèyan sè èbâca, èangghep dâ' napana. Padahal nèka, èdingngaghi. Sèra orèng sè maca "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," faka'annama hajja wa'tamar. Nèka sè adhâbu Al-Habib Ali Al-Habsyi. Kaulâ andi' kètabbhâ. Èparèngè Habib Abdul Qadir. Sapa orèng sè maca "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," maka seakan-akan orèng ghânèka hajji bân umrah, ollè ghânjhârân hajji bân umrah. Ta' osa makalowar 32 juta. Dâremma? Mantap? Sip. Nemmo la. Iyâ, ta' osa rang-larang. Bân ta' kèra lebbu, bân ta' kèra, anu, ta' kèra labu, ta' kèra ghâggâr, aman. "Wa man qala assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Sèra orèng sè maca, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," faka'annama zaran nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ghânèka padâ bân acabis langsung ka Ghustè Kanjeng Nabi Madinah. "Wa man qala assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin, faka'annama zaral awliya'a was shalihin." Sèra orèng sè maca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin," berarti ghânèka padâ bân orèng acabis ka para wali sadhunnya bân orèng shaleh sadhunnya. Mandhi bâca'anna. Mandhi. Maka tawassul panèka baca. Dhâddhi, empèyan sampè' ghu'-ghânggu', neng-nyenneng, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Pas pamantep sampèyan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Ka Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Berarti, tello' bâca'an panèka mempertajam hubungan rohani kita kepada Allah, satu. Mempertajam hubungan rohani kita kepada Rasulullah, dua. Mempertajam hubungan rohani kita kepada para wali. Sehingga ter noro'a rombongnga ghu'-lagghu' neng akhèrat. Berarti kontak itu jelas. Kontak kita itu jelas. Dhâddhi, empèyan nèka mon tao online neng HP, atè kita harus online terus dengan Allah, online terus dengan Rasulullah, online terus dengan para wali bân orèng saleh. Bilâ la online terus, ka'dinto asambung terus sampèyan, ka'dinto insyaallah apa yang kita inginkan pasti akan terjadi. Sè sossa tako' pa' offline. Ternyata pas ta' online. Betul? Èngghi. Dhâddhi hubunganna ka'dinto semma'. Mangkana sampèyan è Kaduwârâ, ka'dinto para rabu, semma' bâ bân Madinah. Kaduwârâ, semma' bâ bân Mekkah. È Duwârâ, semma' bân rèng wali. Wali Songo, semma' bâ. Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ahmad At-Tijani, bân syekh-syekh sè laèn, semma' bâ. Sayyidina Al-Faqih Muqaddam, bân rèng wali-wali sè laèn, semma' bâ. Kontak terus, kontak terus. Sella kontak terus para rabu, akhirnya maso' ka dâlem rombonganna. Satu signal, can bhâsana na'-kana' mangkèn, satu server. Sella satu server, ya, ngadhep ka Allah areng-bhâreng bân beliau-beliau. Karena mon jhât nabângnga ibadahna beliau-beliau, ta' bisa. Kita memiliki keterbatasan, tidak mampu seperti mereka, bân bâddhâna tidak luas seperti mereka. Tapi mon kita masuk di dalam rombongannya, maka insya Allah kita akan terus masuk selamat. Kèng ollèna pè'-nalpè'. Karena ghulâ sampèyan bâdâ ka alam dhunnya, sampè' kalowar mangkèn ka'dinto ollèna pè'-nalpè'. Empa, la cengngang kabbhi. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kamma MC? Si, MC. Maèlang dâ' emma molè ghellâ' rèya. Oh, ngobbhâr mènnya'. Du'ana ghulâ. Embiyan sè anu mènnya'na ghânèka. Oke. Alhamdulillah jâgâ sarangan. Dui fungsi rèya. Hebat Nurul Ikhlas. Kena bennang tokang sarangan. Hah? Arapa? Ta' ojhân. Oh, ghellâ' ojhân. Masya Allah. Èngghi tèghâl. Jhâ' san èngghi mandhâr ojhânna nyambi barokah. Ghulâ ta' adu'a anu, tapè ghulâ mènta tolong sampèyan noro'è bâca'anna dhân ghulâ. Nèka du'a ampon. Èngghi? Torè noro'è. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin wa barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa a'inna ala siyam wal qiyam wa tilawatil Qur'an wahfazna minadz dzunubi wal atsam warzuqna husnal khitam. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Du'a ghellâ' maksoddhâ, parèngè barokah Rejjeb, parèngè barokah è bulân Rebbâ, padâ pa'aghi ka Ramadan. Tolongè dhân ghulâ, ya Allah, bisa apasa è Ramadan, bisa atarawih, bisa maca Qur'an, jâgâ'âghi, ya Allah, bhâdhân kaulâ sadhâjâ dhâri dhusa-dhusa bân kasala'an, parèngè abdhi dhâlem sadhâjâna rejekkè husnul khitam, husnul khitam. Ampon saka'dinto, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.